Génesis. Comienzo de todo, el silencio antes del todo. Nada existía. Ni el tiempo. Ni la luz. Solo un silencio tan profundo que parecía eterno. El vacío no tenía nombre, ni forma, ni color. Era el eco de la nada, esperando algo. Entonces, en medio de ese abismo sin fin, una voz resonó. Una voz tan poderosa que rompió el silencio y dio origen al primer latido del universo. Hágase la luz. Y la luz surgió como un relámpago divino, desgarrando la oscuridad. Las sombras se apartaron, el vacío retrocedió, y el cosmos comenzó a girar como una danza recién creada. Dios observó lo que había hecho, y sonrió. Era bueno. Así nació el día. Así nació la noche. El tiempo comenzó a caminar. Los mares aún dormían, los cielos eran un suspiro, y la tierra, solo un pensamiento en la mente del Creador. Pero la gran obra apenas comenzaba. En el horizonte de la eternidad, una nueva orden estaba por ser pronunciada. Y con ella, el mundo tomaría forma. El nacimiento de la tierra y los cielos. La voz del Creador volvió a tronar sobre el vacío, y su palabra se convirtió en poder. Hágase el firmamento. Entonces, los cielos se abrieron como un velo de cristal. Un resplandor azul y dorado se extendió por la inmensidad, separando las aguas del cielo de las aguas de la tierra. El universo comenzó a respirar. Los vientos danzaban al compás de su voluntad, y las estrellas, como chispas vivas, brotaron de su aliento. Cada una tenía su nombre, su propósito y su lugar. La oscuridad se vistió de puntos luminosos, y la noche ya no volvió a ser vacía. Dios contempló el firmamento y dijo: «Sea bueno». Y fue bueno. Pero aún faltaba algo. El mundo necesitaba cimientos, un hogar donde la vida pudiera florecer. Entonces, la tierra emergió lentamente desde las profundidades de las aguas. Las montañas se elevaron como gigantes de piedra, los ríos comenzaron a correr con fuerza, y los mares rugieron llenos de vida. El Creador miró lo que había hecho, y sonrió una vez más. La primera brisa sopló sobre el polvo recién formado. El aire era nuevo, puro, sagrado. En él se sentía la promesa de lo que vendría. Y mientras el sol se ocultaba por primera vez sobre las aguas, la creación aguardaba el siguiente milagro. La aparición de la vida misma. El día en que la tierra cobró vida. El silencio se rompió una vez más. Dios habló, y su voz atravesó el viento, el agua y la roca. Que brote la vida sobre la tierra. Que surjan las hierbas, los árboles y todo lo que da fruto. La tierra tembló como si despertara de un largo sueño. Desde su seno oscuro comenzaron a brotar raíces, tallos, hojas y flores. El polvo se transformó en jardín, el desierto en esperanza. La tierra, que hasta entonces solo había escuchado, respondió con un suspiro de gozo. Aquí estoy, Señor. Recibo tu soplo y doy fruto. En ese instante, los primeros colores bañaron el mundo. Verdes profundos, dorados brillantes, flores como joyas desperdigadas por la creación. El viento aplaudía entre las ramas y los ríos entonaban su primer canto. Dios sonrió al ver la armonía del bosque recién nacido. Su mirada recorrió las montañas, los valles, los mares, y vio que todo era bueno. Que haya luz para el día y estrellas para la noche, dijo. Y el cielo obedeció. El sol se elevó con majestad, proclamando el amanecer, y la luna despertó entre las sombras, escoltada por millones de luces pequeñas. La creación comenzaba a tener ritmo, un pulso, un corazón. Todo seguía la voz del Creador, y nada se oponía a su mandato. Sin embargo, aún faltaba algo más. El aire estaba lleno de color, el mar de reflejos, la tierra de flores. Pero el mundo aún no tenía movimiento. Dios miró el horizonte y dijo con ternura infinita: que las aguas se llenen de vida, y que el cielo se llene de vuelo. Ahora la creación empieza a cantar. El mar y el cielo cobran voz, y la historia se vuelve más viva, más poética, como si el universo entero celebrara su nacimiento.
El canto del mar y las alas del cielo. El mar escuchó la voz del Creador. Sus aguas, que hasta entonces dormían en calma, comenzaron a vibrar con una fuerza nueva. Que en mis profundidades nazca la vida, clamó el océano, obedeciendo la orden divina. Y de las olas surgieron los primeros destellos de movimiento. Pequeñas criaturas danzaron entre las corrientes, luego peces de escamas doradas, rayas que parecían sombras con alas, ballenas que entonaban himnos de gratitud. El mar rugía, pero no de furia, sino de alegría. Cada ola se levantaba para saludar al Creador. Cada corriente llevaba en su vaivén un eco de adoración. Gracias, Señor del agua, susurró el océano, por darme voz y corazón. Mientras tanto, el cielo, testigo de ese milagro, no quiso quedarse en silencio. El viento corrió a contarle al firmamento lo que había visto, y las nubes se abrieron en un estallido de luz. También nosotros queremos cantar. Clamaron los cielos. Entonces Dios habló una vez más. Que haya vida en el aire, que mis criaturas llenen el firmamento. Y de pronto, el aire se llenó de movimiento y melodía. Surgieron las primeras aves, águilas majestuosas, palomas suaves, colibríes como chispas de colores. Sus alas cortaban el viento, y su canto llenaba el mundo de armonía. El cielo respondió con júbilo. Gracias, Creador, por hacer del aire un templo de vuelo y de canto. Desde las profundidades del mar hasta las alturas del firmamento, la creación entera comenzó su sinfonía. Todo tenía vida. Todo tenía propósito. Pero el corazón de Dios aún guardaba un secreto. Un acto final, único, que daría sentido a toda su obra. El nacimiento del ser que llevaría su imagen y su aliento eterno. El aliento de Dios. El universo entero guardó silencio. El mar se detuvo, el viento dejó de soplar y las estrellas parecieron inclinarse en reverencia. Dios, el creador de todo lo visible e invisible, se inclinó sobre la tierra. El polvo, humilde y silencioso, aguardaba su destino. Entre sus partículas dormía el misterio del amor eterno. Entonces la voz divina habló, no con trueno, sino con ternura. Hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza. El universo contuvo el aliento. Dios extendió sus manos sobre el suelo recién formado y comenzó a modelar la figura del primer ser humano. Cada trazo llevaba intención, cada forma, propósito. Del barro surgió un cuerpo. Del cuerpo, una promesa. Pero aún no había vida. Solo un hermoso silencio, a la espera del milagro. Entonces, Dios se inclinó más cerca, y sopló. Un soplo suave, eterno, invisible, que encendió el alma. Los ojos de aquel ser se abrieron por primera vez, reflejando la luz del Creador. El polvo se convirtió en carne. La nada, en conciencia. La creación, en amor. El primer hombre se incorporó lentamente, respiró, y alzó su mirada hacia aquel que le había dado la existencia. ¿Quién soy?, preguntó con voz temblorosa. Y Dios, sonriendo con infinita dulzura, respondió. Eres vida, porque mi aliento vive en ti. El cielo estalló en canto, el mar aplaudió con sus olas, y las montañas resonaron con ecos de gloria. El universo celebró el nacimiento del ser que podía amar, crear y hablar con su Creador. Dios llamó a aquel hombre Adán, y lo colocó en un jardín que brillaba con belleza y paz, el jardín del Edén. El jardín del Edén. Adán abrió los ojos a un mundo que parecía un sueño. Ante él se extendía un valle de luz, verde y dorado, donde cada hoja parecía cantar una melodía invisible. El aire era puro, tibio, y llevaba el perfume de 1000 flores que no tenían nombre aún. El cielo resplandecía en tonos de zafiro y miel. Los ríos serpenteaban entre colinas suaves, reflejando los colores del amanecer. Y sobre todo ese esplendor, flotaba una paz que solo podía venir de Dios. Este es tu hogar, Adán, dijo el Creador. Aquí hallarás todo lo que necesitas. Cuídalo, protégelo, hazlo florecer. Adán caminó sobre la hierba fresca, y cada paso que daba despertaba vida. Las flores se abrían a su alrededor, los árboles inclinaban sus ramas como si lo saludaran. Los animales,
sin miedo, se acercaban a mirarlo con curiosidad. Un ciervo bebía del río cristalino, mientras aves de plumajes imposibles trazaban espirales en el aire. Una brisa suave rozó el rostro de Adán, y él sintió el amor de Dios en cada partícula del viento. «Gracias, Señor», susurró, «por este jardín que respira contigo». Y Dios respondió, invisible pero cercano: «Cada cosa aquí vive porque tú estás en ella, y ella en ti. Cuida de mi creación, Adán, pues en ella verás mi rostro». El hombre caminó hasta el corazón del Edén. Allí, dos árboles se alzaban con majestuosidad, uno irradiaba una luz cálida y eterna, el árbol de la vida, y el otro guardaba un misterio profundo, el árbol del conocimiento del bien y del mal. El viento sopló entre sus ramas, como si ambos árboles susurraran secretos del alma. Adán los miró con respeto, sin comprender aún el peso de su existencia. La tarde comenzó a caer, y el Edén se tiñó de oro y púrpura. Los animales se acurrucaron en paz, las estrellas despertaron una a una, y el primer hombre durmió bajo el canto del universo. Y mientras dormía, Dios preparaba algo más. Una nueva creación, destinada a ser su compañía, su reflejo, su amor. El sueño y la promesa, la creación de Eva. La noche cubría el Edén con un manto de estrellas. Todo reposaba en calma. El aire olía a vida y a eternidad. Adán, cansado de contemplar la belleza sin fin, se tendió sobre la hierba suave. Sus ojos miraban el cielo, pero en su corazón crecía una pequeña soledad. Los ríos cantaban, las aves se amaban en vuelo, las criaturas caminaban en pareja. Y él, aunque lleno de la presencia de Dios, sentía que le faltaba algo. Dios lo observó con ternura infinita. Sabía que el amor no estaba completo si no había otro corazón que latiera al mismo ritmo. «No es bueno que el hombre esté solo», dijo el Señor. «Le haré una compañía, un reflejo de su alma». Entonces, Dios extendió su mano sobre Adán, y un profundo sueño cayó sobre él. El tiempo pareció detenerse. El Edén contuvo la respiración. Dios colocó su mano sobre el costado de Adán y tomó una parte de él, no de su cabeza, para dominarlo, ni de sus pies, para ser pisada, sino de su costado, para estar a su lado, cerca del corazón, para ser amada. De aquella esencia pura, Dios formó algo nuevo. Su aliento volvió a danzar sobre la arcilla, y la forma de una mujer surgió con gracia y luz. Su piel era como el amanecer, su mirada como el reflejo del cielo sobre el agua, y su alma brillaba con el fuego del amor divino. Cuando Adán despertó, la vio. Y en ese instante, comprendió lo que era la plenitud. «Esto sí es hueso de mis huesos y carne de mi carne», exclamó maravillado. «Será llamada mujer, porque del hombre fue tomada». Eva abrió los ojos, y su primera mirada fue para Adán. Ambos se reconocieron sin palabras. No había temor, ni culpa, ni distancia. Solo unidad, pureza, y el reflejo del Creador latiendo en sus almas. Dios los miró con gozo y pronunció una bendición que resonó por toda la creación. «Sean fecundos, multiplíquense, llenen la tierra y cuídenla. Porque todo lo que he hecho, es bueno». El Edén se llenó de risas, de canto, de amor. Por primera vez, el mundo fue testigo de la alegría de dos corazones que compartían el mismo soplo divino. Pero entre los árboles, en las sombras donde el viento no llegaba, algo se movió. Una presencia observaba en silencio. El Edén era perfecto. Y eso era precisamente lo que ella quería romper. La sombra en el paraíso. El amanecer llegó suave al Edén. Las flores se abrían, las aves cantaban, y la brisa traía la voz de Dios paseando entre los árboles. Adán y Eva vivían en armonía perfecta, no conocían el miedo ni la tristeza. Solo la belleza, la inocencia y el amor. Pero en el corazón del jardín, donde la luz se volvía más densa y el aire más callado, algo acechaba. Entre las raíces del árbol del conocimiento del bien y del mal. Una sombra se deslizaba lentamente, como un pensamiento oscuro en medio de un sueño claro. No era ruido, ni viento, ni animal. Era una presencia antigua, más vieja que las estrellas, que había visto la gloria de Dios y la había envidiado.
De entre las hojas surgió la serpiente. Sus ojos brillaban como brasas en la oscuridad, y su voz tenía el tono seductor de quien conoce el poder de las palabras. «Hermoso jardín, hermosa creación», susurró. «Y aún más hermosa, la mujer que lo habita». Eva estaba cerca, recogiendo frutos junto al río. Escuchó aquella voz suave, envolvente, y levantó la mirada sin temor. «¿Quién eres?», preguntó, curiosa. «Una amiga», respondió la serpiente, «una que desea que conozcas la verdad, toda la verdad». Eva frunció el ceño, aunque su corazón permanecía tranquilo. «Dios nos ha dado todo. No hay nada que no sepamos». La serpiente sonrió, un gesto casi humano. «¿De veras, todo?». Sus palabras flotaban en el aire, dulces y peligrosas como el perfume de una flor venenosa. «¿Acaso no te ha dicho que no debes tocar el fruto de este árbol?». Eva bajó la mirada hacia los frutos del árbol del conocimiento. Brillaban como joyas vivas, con una luz que parecía provenir del interior. «Nos dijo que no comamos de él», respondió, «ni siquiera que lo toquemos, porque moriríamos». La serpiente rió con una suavidad inquietante. «¿Morir? No morirás. Dios sabe que si comes de él, tus ojos se abrirán. Serás como él, conocerás el bien y el mal». El viento se detuvo. El Edén entero pareció escuchar. Las palabras de la serpiente quedaron suspendidas en el aire, como un eco imposible de ignorar. Eva sintió algo nuevo, curiosidad. Una chispa que no venía del amor, ni de la inocencia, sino de un deseo profundo de saber más. El árbol parecía mirarla. Y, por primera vez, el paraíso tuvo una sombra en su corazón. El fruto del silencio. El aire estaba inmóvil. Ni las aves cantaban, ni el agua corría. El Edén entero aguardaba el próximo suspiro. Eva extendió su mano. Su piel temblaba, no de miedo, sino de una extraña atracción. El fruto brillaba con una luz interior, como si dentro de él hubiera fuego dormido. «Tócalo», susurró la serpiente, su voz arrastrándose como una caricia venenosa. Los dedos de Eva rozaron la superficie del fruto, y un estremecimiento recorrió la tierra. Nada había cambiado, pero todo comenzaba a cambiar. «No pasa nada», dijo la serpiente. «¿Lo ves? No hay muerte, solo conocimiento». Eva levantó el fruto, lo miró a contraluz. El reflejo del sol danzaba en su piel. Entonces, con un suspiro, lo llevó a sus labios, y probó el sabor del misterio. Un sabor dulce al principio, luego amargo, profundo, como si tragara un pedazo de fuego. Su mirada se expandió, vio lo invisible, comprendió lo oculto. Y sintió algo que nunca había sentido, vergüenza. Buscó a Adán. Él la observó, confundido, con amor y temor mezclados. «Eva, ¿qué has hecho?». Ella extendió el fruto hacia él. «Es bueno, te hará como Dios. Mírame, no he muerto». Adán dudó. Recordó la voz del Creador, la advertencia, la paz que había en cada amanecer. Pero también miró a Eva, su compañera, su reflejo, su otra mitad. Y en ese instante, eligió a Eva por encima de Dios. Tomó el fruto. Lo sostuvo entre sus manos. Y lo mordió. El sonido fue leve, casi un suspiro. Pero el universo entero se estremeció. El cielo perdió su brillo. El viento se volvió pesado. Las flores se marchitaron sin razón. El Edén se cubrió de un silencio que ni Dios rompió de inmediato. Adán y Eva se miraron, y por primera vez no se reconocieron. Cubrieron sus cuerpos con hojas, intentando tapar algo que no estaba en su piel, sino en su alma. El paraíso había cambiado. Y el amor, que antes era luz, ahora conocía la sombra. A lo lejos, entre el murmullo de los árboles, se escuchó algo que heló el aire. Los pasos de Dios. La voz que camina en el jardín. El sol descendía sobre el Edén, pero su luz ya no era dorada. Era fría, distante, como si el cielo mismo hubiese girado el rostro. El viento se movió entre los árboles, suave al principio. Y en él se escuchó una voz. No era trueno, ni furia, ni castigo. Era la voz del padre que busca a sus hijos perdidos. «Adán, ¿dónde estás?».
El sonido atravesó el jardín entero. Los animales se detuvieron, los ríos guardaron silencio. Solo el eco de la voz llenaba el aire. Adán tembló. Nunca antes había sentido temor. Su pecho ardía, su mente se escondía en mil pensamientos. Eva se aferró a su brazo, llorando sin comprender del todo qué habían hecho. Escuché tu voz en el jardín, respondió Adán con voz temblorosa. Y tuve miedo, porque estaba desnudo, y me escondí. La voz de Dios se volvió grave, pero no colérica. Era el tono de quien ama y sufre al mismo tiempo. ¿Quién te enseñó que estabas desnudo? ¿Acaso comiste del árbol del que te mandé que no comieras? Adán bajó la mirada. El amor que antes lo sostenía ahora se mezclaba con vergüenza. La mujer que me diste por compañera me dio del fruto, y comí. Eva sollozó. La serpiente me engañó, y comí. El silencio volvió a cubrir el Edén. Por un momento, parecía que el tiempo no existía. Dios miró a sus hijos, la obra más perfecta de sus manos. Y una sombra de tristeza cruzó su mirada infinita. No hubo gritos. Solo la verdad, desnuda como ellos. Entonces, el Creador habló a la serpiente. Por haber hecho esto, serás maldita entre todos los animales. Te arrastrarás sobre tu vientre y polvo comerás todos los días de tu vida. Pondré enemistad entre ti y la mujer, entre su descendencia y la tuya. Y uno de sus hijos te aplastará la cabeza. Las palabras resonaron con el peso de la eternidad. Era el primer anuncio de esperanza, nacido en medio del castigo. Luego habló a la mujer, con voz serena pero firme. Multiplicaré tus dolores en los partos. Con dolor darás a luz a tus hijos. Y tu deseo será hacia tu marido, pero él tendrá dominio sobre ti. Y a Adán. Por cuanto escuchaste la voz de tu mujer y comiste del árbol. Maldita será la tierra por tu causa. Con dolor comerás de ella todos los días de tu vida. Espinas y cardos te producirá. Y con el sudor de tu frente comerás el pan. Hasta que vuelvas al polvo del que fuiste tomado. Adán y Eva lloraron. No por el castigo, sino por haber sentido, por primera vez, la distancia entre ellos y su Creador. Dios los miró una última vez con ternura, y antes de alejarlos del Edén, tejió con sus propias manos ropas de piel para cubrirlos. Aun en la justicia, hubo compasión. La puerta del paraíso se cerró detrás de ellos. Y frente al árbol de la vida, un querubín con una espada de fuego guardó la entrada. Para que el hombre no volviera hasta que el tiempo fuese cumplido. El Edén quedó vacío, pero no en silencio. Porque desde ese día, Dios comenzó a escribir la historia de la redención. El camino del exilio. El sol se ocultaba tras los montes, y una sombra dorada cubría el horizonte. Adán y Eva caminaban tomados de la mano, con pasos lentos y silenciosos. Detrás de ellos, el Edén ardía con una luz imposible de olvidar. El querubín de la espada flameante custodiaba la puerta. Y su resplandor parecía decir, no podéis volver, aún. El viento fuera del jardín era distinto. Frío, pesado, lleno de sonidos nuevos. Por primera vez, escucharon el rugido de una bestia lejana. Y el murmullo triste de un río sin nombre. Eva miró al cielo. Las estrellas se encendían una a una, como ojos que nunca había visto. Antes brillaban más cerca, susurró. Ahora parecen, lejanas. Adán apretó su mano. Dios sigue ahí, Eva. Aunque no lo veamos, nos observa. Ella asintió, aunque las lágrimas rodaban por su rostro. El suelo era duro, la noche helada. El paraíso había sido reemplazado por un mundo de sombras y esfuerzo. Pasaron los días, y Adán comenzó a labrar la tierra. Sus manos, antes suaves, se llenaron de callos y heridas. El sudor caía sobre el suelo, y la tierra respondía lentamente, dando fruto entre espinas. Eva aprendió a cuidar del fuego, a buscar refugio entre las rocas, a cantar para espantar el miedo de la oscuridad. Una noche, mientras miraban el firmamento, una estrella fugaz cruzó el cielo y Adán dijo, quizás sea la forma en que Dios nos habla ahora. Ya no camina entre los árboles. Pero tal vez, camine entre las luces del cielo. Eva sonrió con tristeza. Entonces, cuando mire las estrellas, recordaré que aún nos ama. Y así, en medio del frío y del cansancio,
Nació la esperanza. Esa chispa que ni la pérdida ni el dolor pudieron apagar. Porque aunque habían sido expulsados del Edén, el amor de Dios los seguía acompañando. Invisible, pero eterno. El mundo era vasto, lleno de peligro y belleza. Y en sus corazones, una promesa latía silenciosa. Algún día, uno de sus hijos restauraría lo que se había perdido. Adán miró hacia el horizonte y vio el amanecer del primer nuevo día. Este no es el final, Eva, dijo. Es solo el comienzo del regreso. Y así, los primeros humanos caminaron hacia el este, dejando atrás el paraíso, pero llevando dentro de ellos la semilla del Redentor prometido. Los hijos de la tierra. Pasaron los años. El viento del exilio ya no era tan frío, y la tierra comenzó a florecer bajo el sudor y la paciencia. Eva, la madre de todos los vivientes, dio a luz a su primer hijo. Lo sostuvo en sus brazos, temblando entre el dolor y la alegría. He recibido de Dios un varón, dijo, y lo llamó Caín. El llanto del niño llenó la cueva donde vivían. Y Adán miró a su hijo con orgullo y asombro. Una nueva vida, susurró, una nueva oportunidad. Con el tiempo, Eva volvió a dar a luz. Otro hijo, de mirada serena y corazón tranquilo. Lo llamó Abel, que significa vapor, aliento. Como si presintiera que su existencia sería breve y preciosa. Los años pasaron, y los dos hermanos crecieron bajo el mismo sol. Caín trabajaba la tierra, con manos fuertes y mirada inquieta. Abel cuidaba los rebaños, caminando entre las colinas con una paz que parecía venir del cielo. Ambos ofrecían sacrificios a Dios. Caín presentaba frutos de la tierra. Abel ofrecía lo mejor de sus corderos. Una tarde, el humo de los sacrificios se elevó al cielo. El de Abel subió recto, limpio, brillante como una oración pura. El de Caín se retorció en el aire y se desvaneció. Como si el cielo no lo aceptara. Caín apretó los puños. ¿Por qué no mira mi ofrenda como la de mi hermano? Su rostro se ensombreció. Y el veneno de la envidia, herencia antigua, despertó en su pecho. Entonces Dios le habló, no con castigo, sino con ternura. Caín, ¿por qué te has enfurecido? ¿Por qué ha decaído tu rostro? Si haces lo correcto, serás aceptado. Pero si no lo haces, el pecado acecha a la puerta. Su deseo es dominarte, pero tú puedes vencerlo. Caín guardó silencio. Las palabras de Dios resonaron en su mente. Pero su corazón ya estaba dividido. Abel, sin saberlo, sonreía con humildad. Sus ojos reflejaban la luz que Caín ya no podía ver. Esa noche, bajo una luna roja, el viento sopló entre los campos y trajo consigo un presagio. Porque el amor y la ira, hijos de la misma sangre, estaban a punto de enfrentarse por primera vez. El eco de la sangre. El sol se alzó rojo aquella mañana. Como si el cielo presintiera lo que estaba por suceder. Caín y Abel salieron juntos al campo. El aire era denso, cargado de un silencio extraño. Como si el mundo entero contuviera la respiración. Abel caminaba con su cayado, tranquilo, mirando el horizonte. Caín lo observaba en silencio, con los ojos llenos de fuego. Hermano, dijo Abel con una sonrisa. El Señor ha sido bueno con nosotros. La tierra da fruto, y los rebaños crecen. Algún día volveremos a ver su rostro, lo sé. Caín bajó la mirada. ¿Su rostro? Él no mira el mío, Abel. El silencio cayó entre los dos. Solo el viento rozaba las espigas. Mientras el corazón de Caín latía con fuerza, confundido entre amor y dolor. No digas eso, hermano, respondió Abel suavemente. El Señor mira los corazones sinceros. Tal vez solo espera que... No alcanzó a terminar. Caín lo miró, y en sus ojos se cruzaron siglos de deseo y frustración. El dolor de sentirse menos, la rabia del rechazo, el eco del Edén perdido. Entonces, sin pensarlo, levantó su mano contra su hermano. El golpe resonó en la llanura. Y Abel cayó sobre la tierra que tanto amaba. Su sangre se derramó lentamente, impregnando el suelo. Y la tierra, que hasta ese momento solo había bebido rocío y lluvia, probó por primera vez la sangre humana. El viento se detuvo. El silencio fue absoluto. Y en medio de él, una voz profunda y eterna habló. Caín, ¿dónde está tu hermano Abel? Caín tembló.
La voz no venía del cielo, sino de dentro de su conciencia. No lo sé, murmuró. ¿Acaso soy yo el guardián de mi hermano? Entonces la voz del Señor retumbó como un trueno que nace del alma. ¿Qué has hecho? La voz de la sangre de tu hermano clama a mí desde la tierra. Maldita seas lejos del suelo que abrió su boca para recibir su sangre. Cuando labres la tierra, no te dará más su fuerza. Errante y vagabundo serás sobre la faz del mundo. Caín cayó de rodillas, llorando sin consuelo. Mi castigo es demasiado grande para soportarlo. Cualquiera que me encuentre me matará. Pero incluso allí, en medio del horror, Dios mostró misericordia. No será así. Pondré una señal en ti, para que nadie te hiera. Vivirás, pero lejos del hogar. Y así, con la marca del primer crimen y la sombra de la culpa, Caín se alejó del oriente del Edén. Sus pasos resonaban pesados. Y el eco de la voz de su hermano lo seguiría toda su vida. Abel, el justo, descansaba en el polvo. Pero su sangre, su fe, su inocencia, se convirtió en semilla. Una promesa de que un día la justicia volvería a florecer. Y la tierra, desde entonces, nunca volvió a ser la misma. El hijo del errante. Caín caminó durante días, semanas, quizás meses. El sol quemaba su espalda, la luna lo seguía como un ojo vigilante. El viento murmuraba su nombre, recordándole el peso de su pecado. El mundo más allá del Edén era vasto, indómito, salvaje. Montañas se alzaban como muros, ríos rugían con fuerza. Y la soledad se volvía su única compañera. Pero Dios, aun en su justicia, no lo abandonó del todo. Le dio fuerza para sobrevivir, para recordar y para aprender. Caín llegó a una tierra llamada Nod, un lugar de exilio y desierto, donde el polvo se alzaba como un velo perpetuo. Allí construyó un refugio, una cabaña que se convertiría en el germen de la primera ciudad humana. La llamó Enoc, en honor a su hijo, porque aún un hombre marcado puede engendrar vida y dejar legado. Con los años, los descendientes de Caín crecieron y llenaron la tierra. Ellos inventaron el sonido del bronce, el eco del hierro, el ritmo del tambor y el susurro de la flauta. Nacieron los herreros, los pastores, los músicos, los constructores. La civilización floreció, pero también lo hizo el ruido del orgullo. Los hombres comenzaron a olvidar el nombre del Creador, y el mundo se volvió un lugar de poder, arte y ambición. Caín, ya anciano, observaba desde lo alto de una colina la ciudad que había levantado. Torres de piedra se alzaban hacia el cielo, como si quisieran tocar aquello que una vez perdieron. He edificado un reino, pero no he hallado paz, murmuró. Mi nombre vivirá, pero mi alma sigue errando. Y así, el primer constructor del mundo comprendió una verdad eterna: que los muros y las ciudades pueden dar abrigo, pero solo el perdón puede dar descanso. El viento sopló sobre Enoc, y por un instante, Caín creyó escuchar una voz antigua, suave, la misma que había hablado a su hermano en los campos del Edén. Aún de ti nacerá algo bueno, porque mi plan no termina con tu caída. Caín cerró los ojos, y el errante encontró por fin un instante de paz en su corazón. La noche cubrió la ciudad, y las luces humanas, fuego, canto y ruido, se alzaron por primera vez contra la oscuridad del mundo. Era el inicio de la historia del hombre, pero también el comienzo de su búsqueda eterna. Volver al corazón de Dios. El legado de Adán. El tiempo había pasado. Las manos de Adán, que antes moldeaban la tierra con fuerza, eran ahora débiles y marcadas por los años. Eva, de mirada suave y sonrisa melancólica, aún guardaba en su corazón el eco del Edén. La muerte de Abel y la partida de Caín habían dejado en ellos una herida que nunca sanó del todo. Pero aún en el dolor, seguían hablando con Dios en el silencio, esperando una nueva oportunidad, una señal de que el amor del Creador aún los acompañaba. Una noche, bajo la luz de la luna, Eva sintió la vida moverse dentro de ella una vez más. Y cuando dio a luz, el llanto del niño resonó como un canto nuevo en el mundo. Lo tomó en sus brazos, lo miró a los ojos y dijo con voz temblorosa: Dios me ha concedido otro hijo en lugar de Abel, porque Caín lo mató. Y lo llamó Set, que significa designado, colocado en lugar de. Adán levantó al niño hacia el cielo, y en su rostro envejecido brilló una lágrima de gratitud. Este será el comienzo de algo nuevo, dijo. El linaje de los que aún invocarán el nombre del Señor.
El pequeño Set creció entre los campos, aprendiendo las historias del jardín perdido, las palabras de su padre y las canciones que su madre aún recordaba del Edén. Con el tiempo, Set tuvo un hijo llamado Enos. Y en sus días, los hombres comenzaron de nuevo a invocar el nombre de Dios. Las oraciones volvieron a subir al cielo. Ya no desde la inocencia, sino desde la fe nacida del dolor. Era el principio de algo más grande que la caída. El camino del regreso. Adán y Eva, ancianos, se sentaban cada tarde a ver el sol esconderse tras las colinas. Y aunque nunca volvieron al Edén, sabían que en algún lugar, más allá del tiempo, el Creador preparaba el camino para reencontrarlos. El paraíso no está perdido, decía Adán. Solo está esperando el día en que el hombre vuelva a ser uno con Dios. Y así, en la casa de los primeros padres, nació la esperanza que cruzaría generaciones. Porque el pecado había nacido del hombre, pero también de su descendencia nacería la salvación. Los hijos del cielo y de la tierra. Pasaron generaciones. Los hijos de Set y los hijos de Caín llenaron la tierra. Levantaron ciudades, torres, templos. Y el mundo se volvió vasto y lleno de voces. Los hombres aprendieron a escribir en la piedra, a forjar metales, a contar los días y las estrellas. El conocimiento crecía, pero con él también el orgullo. Los descendientes de Set eran conocidos por su fe, pero con el paso del tiempo, comenzaron a mirar hacia las hijas de los hombres, las descendientes de Caín. Bellas, fuertes, llenas de poder y deseo. Y así, las dos líneas se unieron. De esa unión nacieron los Nefilim, los gigantes de la antigüedad, seres de gran fuerza y renombre, los primeros héroes de la tierra. Eran hombres de poder, constructores de imperios. Pero en su corazón, la pureza del espíritu se mezcló con la ambición del mundo. El nombre de Dios comenzó a olvidarse entre los muros de piedra. Y la humanidad, que debía ser su reflejo, empezó a adorar la obra de sus propias manos. Dios miró desde lo alto. Su mirada atravesó los cielos y vio cómo la violencia llenaba la tierra. El canto de los hombres se había vuelto ruido. Sus sacrificios eran rituales vacíos. Y el amor se había enfriado. No contenderá mi espíritu para siempre con el hombre, dijo el Señor. Pues ciertamente es carne. Mas sus días serán 120 años. Sin embargo, entre tanta oscuridad, la luz no se extinguió del todo. En medio de una generación corrupta, hubo un hombre justo, un hombre de fe, que caminaba con Dios cuando todos los demás lo habían olvidado. Su nombre era Noé. Él no buscaba la gloria, ni el poder. Mientras los demás levantaban torres, Noé levantaba oraciones. Mientras el mundo reía y se embriagaba de sí mismo, Noé escuchaba en su corazón la voz del Creador. Y aquella voz, que había callado desde el Edén, volvió a hablar entre los hombres. Noé, el fin de toda carne ha venido delante de mí. La tierra está llena de violencia por causa de ellos. Haré llover justicia desde los cielos. Pero a ti te he hallado justo ante mis ojos. El destino del mundo estaba a punto de cambiar. El cielo comenzaba a oscurecerse. Y el rugido de las aguas dormidas en las profundidades empezaba a despertar. El arca de la promesa. El cielo estaba gris. Pero no era un gris de tormenta, aún. Era un gris de advertencia. Como si el mismo firmamento contuviera la respiración. Noé escuchó la voz del Eterno dentro de su corazón. Hazte un arca de madera de gofer. Harás aposentos en el arca. Y la calafatearás con brea por dentro y por fuera. De esta manera la harás. De 300 codos de largo, 50 de ancho y 30 de alto. Noé no preguntó por qué. No pidió pruebas, ni signos. Solo asintió, con los ojos cerrados. Y comenzó a trabajar. Día tras día, bajo el sol ardiente y las risas de los hombres. Cortaba árboles, los alisaba, los unía con brea. Sus hijos, Sem, Cam y Jafet, lo ayudaban. Mientras las voces del pueblo se burlaban. Miren al viejo loco, construye un barco en tierra seca. Diluvio, jamás ha llovido así. Dios no destruiría su creación. Pero Noé no respondió. El golpe de su martillo sobre la madera era su oración. Cada clavo era un acto de fe.
Cada tablón, una palabra de obediencia. Las estaciones pasaban. Los animales del bosque comenzaron a acercarse. No con miedo, sino con calma. Como si una voz invisible los guiara. Venían en pares. Elefantes y leones, águilas y serpientes, ciervos y lobos. El aire se llenó de un sonido extraño. Una sinfonía de pasos, rugidos y alas. La gente del valle observaba con asombro y miedo. Pero aún no creía. Entonces, un día, el último clavo fue colocado. El arca estaba terminada. Una fortaleza de madera que reflejaba la fe de un solo hombre. El cielo se oscureció un poco más. Un viento frío recorrió la tierra. El silencio volvió. El mismo que había precedido el primer pecado en el Edén. Y la voz habló de nuevo. Entra tú y toda tu casa en el arca. Porque a ti he visto justo delante de mí en esta generación. Noé miró por última vez el horizonte. Los hombres aún reían. Los niños jugaban. Las ciudades comerciaban. Nadie creía. Y entonces, una gota cayó del cielo. Solitaria. Silenciosa. Pero era la primera de millones. El juicio de las aguas. El cielo se partió con un rugido. Truenos que parecían venir del principio del mundo sacudieron los montes. Y las puertas del firmamento se abrieron. El primer relámpago cruzó los cielos como una espada encendida. Luego, el segundo. Y el tercero trajo consigo la lluvia. Una lluvia que no cesaba. Una lluvia que no pedía permiso. Las gotas golpeaban la tierra como si cada una llevara el peso del juicio divino. Los ríos se desbordaron. Los mares invadieron las costas. Y el suelo mismo se abrió para liberar las aguas del abismo. Las ciudades fueron tragadas. Las torres desaparecieron bajo las olas. Y los hombres corrieron, gritaron, suplicaron. Pero era tarde. El Edén, que una vez había florecido, ahora era un océano interminable. El cielo no tenía horizonte. Solo nubes y furia. Dentro del arca, Noé y su familia oraban. El retumbar del agua era ensordecedor. El barco se balanceaba como una hoja en la tormenta. Pero no se hundía. Los animales estaban en silencio. Como si también supieran que eran los últimos testigos de un mundo que moría. Durante 40 días y 40 noches. La lluvia no cesó. Ni el sol se dejó ver. Ni la luna alumbró las noches. Solo el sonido de las aguas golpeando la madera. Y cuando el último monte fue cubierto, el viento del Eterno sopló sobre la tierra. Un viento que no destruía, sino que purificaba. El arca flotaba sola, como una lágrima en medio del diluvio, como la única esperanza entre el juicio. Noé miró por una rendija. No vio tierra, ni árboles, ni aves. Solo el infinito gris del agua. Pero en su pecho, algo ardía aún. La promesa de que todo esto no sería el final. El diluvio no solo limpiaba la tierra, limpiaba la historia. Y mientras las aguas subían, el arco del pacto aún no brillaba en el cielo. Pero su promesa dormía bajo las nubes. El nuevo amanecer. El rugido de las aguas se fue apagando. Lo que antes era caos, comenzó a volverse silencio. Las nubes se separaron lentamente. Y un rayo de luz descendió sobre el arca. Como si el cielo recordara su promesa. Noé abrió la ventana superior. El aire fresco lo golpeó en el rostro. Y por primera vez en mucho tiempo. El olor no era de brea ni de miedo, sino de vida. Esperó 7 días. Y luego soltó un cuervo. El ave voló alto. Revoloteó sobre las aguas. Pero no halló dónde posarse. Pasaron más días. Entonces Noé soltó una paloma. La vio alejarse, blanca contra el cielo pálido, hasta perderse en la distancia. Al caer la tarde, la paloma regresó. Traía en su pico una hoja de olivo. Noé la tomó con las manos temblorosas. Y una lágrima le cayó en el plumaje. Era el mensaje de Dios sin palabras. La tierra volvía a vivir. Una semana después, Noé soltó de nuevo la paloma. Y esta vez no regresó. El silencio fue distinto. Era un silencio lleno de paz. Las aguas se retiraron. Las montañas asomaron sus cumbres. Y el arca descansó sobre los montes de Ararat.
Noé salió con su familia. Pisaron el suelo húmedo, aún tibio bajo el sol recién nacido. El mundo olía a tierra nueva. Noé cayó de rodillas, levantó sus manos y lloró. Gracias, Señor, porque tu juicio fue justo, pero tu misericordia es eterna. Entonces levantó un altar, colocó piedras, ofreció sacrificio, y el humo ascendió al cielo como un canto de gratitud. El Señor miró el corazón de Noé y dijo en su espíritu: no volveré a maldecir la tierra por causa del hombre, aunque su corazón tienda al mal desde su juventud. No volveré a destruir todo ser viviente como lo he hecho. Y entonces, entre las nubes aún húmedas, apareció el primer arco iris. Sus colores cruzaron el cielo como un pacto visible, un recordatorio eterno entre Dios y la humanidad. El viento soplaba suave. Los animales corrían libres. Los hijos de Noé miraban el horizonte. Era el comienzo de una nueva historia. Un nuevo Génesis. El pacto y la promesa. El arco iris aún brillaba en el cielo. Sus colores se reflejaban en las aguas que quedaban. Y cada tono parecía una palabra pronunciada por Dios. Noé observaba el firmamento con humildad. Sus hijos, Sem, Cam y Jafet, estaban a su lado. Y detrás de ellos, los animales regresaban al mundo, como si la creación respirara de nuevo. Entonces la voz del Eterno habló. No con truenos, sino con ternura. He aquí, establezco mi pacto con vosotros, y con vuestros descendientes después de vosotros. Nunca más serán destruidos todos los seres vivientes por las aguas del diluvio. Y no habrá más diluvio para destruir la tierra. Y señaló el arco del cielo. Este será el signo del pacto entre mí y la tierra. Cuando ponga mi arco en las nubes, lo veré y recordaré mi promesa eterna. Las aguas podrán caer, pero nunca más serán juicio, sino bendición. Noé cerró los ojos y respiró profundo. El aire era nuevo. El mundo era nuevo. Y en su corazón, el miedo había sido reemplazado por fe. Caminó hacia el valle, donde los ríos volvían a cantar. Sem, su hijo mayor, levantó la vista hacia el arco iris y dijo: Padre, ¿crees que volveremos a fallar? Noé lo miró con una sonrisa cansada pero llena de sabiduría. Quizás, porque somos humanos. Pero mientras exista ese arco en el cielo, recordaremos que Dios no nos abandona, ni siquiera cuando el mundo se oscurece. El sol descendía, pintando el horizonte en oro. Las aves cruzaban el cielo, libres. Y la tierra, lavada por la misericordia, comenzaba a florecer de nuevo. Un nuevo ciclo había comenzado. El Edén estaba perdido, pero el pacto del amor divino seguía intacto. Y así, mientras el día moría entre colores, una voz suave pareció susurrar desde el viento: mientras haya sol y luna, siembra y cosecha, día y noche, mi promesa permanecerá. El arco iris se desvaneció lentamente, pero su reflejo quedó grabado para siempre en el corazón del hombre. Fin, pero también el nuevo comienzo.